Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani kuyankhula kwa Bone Kalindo dakhalani pomwe. The DC Masana apa 20 February 2025. This is the DC, voice of reason. It is up to you to ignore this voice. Ignore it at your own peril. Koma ine ndimabwera kupereka malangizo poyenera kuperekedwa malangizopo. Zili ndiwe uzimvera audio yangayi kapena usamvere. Koma ineyo sinimangobwera ayi popanda zifukwa. Maka cholinga changa chimakhala to inform and educate. Komanso to make you aware of what is happening behind your backs. Audio yanga ya masana uno pa 20 February ndikufuna ndiyichite address kwambiri kwa anthu amene amazitenga muziko lino kuti ndi ophunzira, ma professors, ma doctors, ma lawyers, ngakhale president or vice president amene muli nawo pafupi anthu amenewa. Audio imeneyi muwapase chifukwa anthu ena amazitenga kukhala wophunzira andi chifukwa chokuti anapita ku college ali ndi ma degrees amachedwa ma professors amaziona ngati ndi anzeru kwambiri kuposa wina aliyense. Paziko lapansi lino wina aliyense ndi wofunika, ndi chifukwa chake mmamuona munthu okuti anaphunzira kwambiri amakagwiridwa ntchito ndi munthu wosaphunzira, kusonyeza kuti si zonse zimene munthu ungaziziwe. Pali anthu ena ophunzira kwambiri koma ni masavage ndi mabulutu amene sakuziwa kanthu chikhaleni cho ali ndi ma degree, ma doctorate ndi ma professors. Choncho ino amene muli pafupi nawo anthu amene amazitenga kukhala ophunzira mwauze kuti kuyambira lero azilemekeza anthu amene ndi amphawi, azilemekeza ndi anthu amene sanapite ku sukulu, chifukwa mwa iwo muliso nzeru zimakhonza kupasidwa munthu mankhwala ndi munthu wokuti sanapite ku sukulu koma ndikukachira matenda. Izi ndi zimene Mulungu anazikonza ngati chinsisi. Uthenga wanga masana uno upite ku Malawi Law Society chifukwa mwina ndi amene anga ndimvese bwino. Upite kwa Speaker of National Assembly, Leader of the House, Leader of Opposition, Attorney General komanso Chief Justice, kunena kuti posatira zimene zalembedwa m'masamba anchezo kunena kuti President Chakwera ati mawa lino akuchita ingenji achinyamata kuti awalongosolole za musona komanso achinyamata from 30 down hills akhale ndi nthawi yofunsa mafunso kumufunsa President Chakwera nkhani zokhuzana ndi chitukuko 500 chitukuko chokwana 500 chimene chili musona. Nafuna ino anthu amene munapita ku sukulu ena ife sitinaphunzire koma mparliament motalowamo ndipo tikuziwa what standing order is, tikuziziwa bwinobwino malamulo a parliament komanso malamulo a ziko lino. Kutenga nkhani ya sona kupita nayo kunja ndikumaka ichita debate, Parliament isanachite approve, Parliament isanachite adopt, ndikulakwira malamulo a ziko lino. Ndipo zikoza kutheka kunena kuti a Parliament akhoza kuichita reject sona ija. It is a recipe for disaster. Nkutheka kuti anthu ena akuzitenga kuti ali ndi mphamvu kwambiri amalitenga ziko lingati lawo ndikumamuchita advise president in a wrong manner. Ndikufuna ndikuuzeni kuti mumpwetekesa president wanuyo. Malamulo aku Parliament ndionena kuti sizimalola kuti nyumba imene jamukalowe munthu amene asali member of Parliament ndikumakakambirana nawo nkhani zokhuzana ku Parliament. President Chakwera adalumbira kuchita uphold the constitution, kuzachita protect the constitution, koma leroli mukamulola Chakwera ndikupitiriza ndi programu yake yokuti afuna achite engage achinyamata ndiye na okwanira 100 amene atamufunge aziyankha mafunso kwa achinyamata osiyana-siyana. Muziwe kuti you are undermining Parliament. Mukuyitenga Parliament jangati ndiyosafunikira koma izi ndikunena zi mwina simungazimvese. That is why ndikunena kuti a Chief Justice alowererepo, Attorney General
alowererepo leader of opposition, alowerepo leader of the house, speaker of national assembly, komanso Malawi Law Society, kunena kuti ngati president tingamulole kuti aziphwanya malamulo wake omwe amene analumbira kuti azawateteza, ndiye kuti ndikuitenga nyumba ya parliament yokuti ndiyopanda ntchito. Ine ndikuona ngati nzeru palibe, chifukwa kanakhala kuti president ndi wanzeru kapena ali ni ma advisors anzeru, bwezi pana atamulesa kunena kuti bwana you are crossing the red line. Musatenge mawu a crossing the red line ndikuwalowesa mpaliament poopseza anthu. Munayenera mumuuze wanuyo kunena kuti bwana ine ngati leader of the house, by taking issues za ku parliament isanachite adopt, parliament isanachite approve, ndiye kuti mukuchita float malamulo a parliament, kusonyeza kuti zimene angakambirane mpaliament mo zili baseless, zimene angakambirane mpaliament mo ndizopanda ntchito. Ndiye inu ngati a president mukatenga nkhani imeneyi ndikuwachita engage achinyamata amene ambiri mwa iwo ndi osauka amangoyimba m'manja. Mukaonatu anthu anu akubwera m'misonkhano mungati mmene kunali kwa vice president, chigulu cha anthu kumene kuja kwa anthu ajasana bwerere kuza kusapotani, kumene kuja anthu aja kubwererako zolandira. And moreover ndizodabwisa kunena kuti ntchito ya electoral commission yoteteza chovotera jamasuka na mukungochitenga ngati sipano ndi any other document, kuwauza anthu kuti abwere azacheze ndi vice president, ndi kuwauza kuti abwere ndi chovotera, ndi kumachijambula chovoteracho, kuchijambula ndi kumalowesa anthu kumpanda. That is floating constitution ya ziko lino, komanso kuderera, chifukwa siziyenera kukhala choncho. Chinthu chovotera is a personal document and it is a private one, pakuyenera kuti tichichite protect. Koma leroli president komanso vice president akuphwanya malamulo amene analumbira okha kuti awateteza, azawachita protect. Choncho masana uno ndikulangiza inu amene mwayandikana ndi chakwera kunena kuti akanakhala ena anzeru programu ya mawayi akanayilepheresa. Ndikunena tu iyi programu imene mukuwauza achinyamata kunena kuti aziyimba foni kapena azifunsa mafunso kuzera ku 0999552280 imene mukuchita pretend as if ndi nambala ya president, yeti nambala yo ndi ya Kevin Gumbi, amene atazifunsayo azikamfunsa Kevin Gumbi ndi gulu lawo ndikumayankha ngati akuyankha ndi president, kumene konso ndiye chinyengocho kwapusisa Malawi. Ndimamva chisoni ndi anyamata akuno ku Malawi amene ena mwa iwo ndi ophunzira, ena mwa iwo anachoka ku college, akugwirisidwa ntchito ndi andale chifukwa cholandira 50,000 pa siku, because this is a grouping ya anyamata amene ndi osowa zochita, amene mukumalolera kumagwirisidwa ntchito maina anu kumapangidwa soiled ndi anthu andale kuti ati mupeze ma 50,000. Izi mukupangazi muzaphesa sogolo la ana anu chifukwa anthu akukuonani. Chonje ndimafuna ndikupempheni inu amene muli anthu ophunzira, mukanamulesa chakwera before it is too late, because backlash imene iti ibwere ikhala yonena kuti zonse zimene ati akambirane mpaliament zikhala zopanda value. Zonse zimene ati akambirane mpaliament ndiye kuti olo adoption ine ati isakhalepo, ndiye kuti sipakhala vuto chifukwa president wazipitisa kale kuziko, walola anthu kuti akatenge zinthu za mpaliament azichita adopt anthu yeti amene anasankhidwa, amene anayikizwa kuti azikhala ku parliament. Anthu ndiye kuti mwachita jump. Izi zikuoneka ngati za misala choncho, zikuoneka ngati za chamba choncho, zikuoneka ngati za tikuferanji, koma zili ndi bearing kwa anthu amene ali ndi nzeru akhoza kunena kuti munthu akunena zona. So inu amene muli ma advisors ya president komanso inu nduna zache mukanamulangiza. Unfortunately tili ndi ma advisors makape, tili ndi nduna makape, tili ndi ma member of parliament makape amene samafuna kuyima pa chilungamo. That is why anthu ngati ankandawiri aku Rumpi West ndi aja mukuwaopseza kuti asalowe mpaliament. Ndalama zimene mukuonongazi, ma billions amene mukuonongawa, mukanachita channel kuti akathandize Malawi amene alibe chakudya. Awa mwasandusa kuti akhale akapolo, akhale anthu opempha. Anthu aja akumabwera ku misonkhano
kwanu kuzinyumba zanu anthu aja sabwera kuzakuvotera ninu, akubwera kuti azalandire zolandira ndipo voti ili ndiwo mumtima mwawo. Ngakhale mukuyijambula chinthu chokha mufuna mukapangire chani, koma muziwe kuti anthu kunja kuno anasamba, anthu anasukusula. Kuti kunena pano ku Queens out of the 9 ambulances zikuenda ndi ziwiri and zikuseva 34 hospitals in Blantyre. Ndalama mukuseweresa ziachakwera zimene mukuwapasa achinyamata opambana 500 or 5000 mukanazitenga ndikuthandiza zipatala. China ndi ichi cha Central chinalibe mazi, wiki yonse ichakhala chopanda mazi chipatala, wiki yonse yatha. Nena ndi awa akuvutika ku Queens ngakhale anthu a dialysis akuyenera kuti apite pa machini akuzunzika. Ndalama izi mukanazichita channel, even kuzakudya, even kukambirana ndi amwenye amene mukuamba kumayendera m'manyumba mwawo kumafuna kuti ati muzitenga mu forex. Pomwe forex ili m'manyumba mwanu, forex ili nyumba mwa ma ministers, forex ili kunyumba kwa president, forex ili kwa anthu olemera amene ali connected ndi chipani cha MCP. Lero mukufuna muzizuza amwenye ati kumasatira kuti mukayang'ane forex m'manyumba mwawo. Ndalama zimenezi muzazilira pamawa. Ndalama izi mukuseweresa muzazikumbukira siku lina mutakhala kuti nyumba mwanu mulibe mungakhale wamtambala. Instead of channeling zinthu zimene zikwa anthu ovutika, mabilions amene mukufuna kuwapasa ma MP anu kuchokera mawa Saturday Sunday kuti apite akalongosolere anthu zamusona zimene kuli kulakwiraso malamulo, siku lina muzandikumbukira. Izi ndikungokuuzani malo mokuti mwina mukanatenga ndalama zina muzipitise ku manebu zithandize kumaso kuwauza amanebu kuti mwana akule bwino ndi sukulu. Tikunena pano kafukufuku ana asukulu ambiri sanalipire mayeso chifukwa cha kusowa, njala, zinthu zadula. Lero mukutenga ndalama zija ndikumaseweresa. Inu tauzeni chabwino anawo Mungu asegulira 2 days alipire alembe mayeso. Tikanena kuti asogoleri amawaja mmafunawa awaso mukuwagwirisa ntchito ndi sukulu. Kupanda sukulu sibwenzi panonso mukuwagwirisa ntchito anthu ngati awa ni malangizo anga. Choncho Attorney General, Leader of the House, Chief Justice, Leader of Opposition, Speaker, komanso Malawi Law Society, tamangani mutamangire ku State House chifukwa munthu yakonza kukhala president koma zambiri paja samaziwa. Siku lina mukamaza mfusa aza kuyankhani kuti ayi inetu sini maziwa kuti zikupanga inezi ndikulakwisa. Iyi ndi food for thought, zili ndiwe utenge kapena usatenge, koma kupitiriza system chitidwe onena kuti muzikakambirana sona. Yeti chikhalire nicho simmatenga ulo budget kumaka afusa anthu mmaenda mmahotelo. Nderero imene mwaona kuti inu ndisona awasima kobiri mufuna muzika afusa anthu ndi uchisiru weni uchisiru. Ndipo izizi siziyenera kuchitika muziko la democracy ndi kuwatola Malawi. Chiseko chakupanani nyonyolido kulamulira ziko simasewera, kulamulira ziko is a tall order. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tie Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.